Hai guys, ada berita terkini dari kota Binjai, Sumatera Utara. Terjadinya hujan es batu di hari Minggu, tanggal 22 Mei 2022. Bisa kalian saksikan langsung dari video ini ya guys. Ini langsung dari Binjai Barat. Ini anginnya luar biasa. Hujan es dan angin kencang melanda sebagian kota Binjai, Sumatera Utara. Butiran es sebesar gula sempat menghantam seng dan membanjiri peralatan rumah tangga pada hari Minggu 22 Mei 2022. Video berdurasi sekitar 21 detik yang diabadikan Erwin, 36 tahun, warga Kelurahan Kebun Lada, Kecamatan Binjai Utara, Sumatera Utara. Dalam video terlihat butiran es berserakan di halaman rumahnya. Hujan es melanda kota Binjai, Sumatera Utara, terang Erwin dalam video yang dikirimnya melalui pesan WhatsApp. Hujan es dan angin kencang dari Binjai, Sumatera Utara. Butiran es sebesar gula menghantam seng dan membanjiri halaman rumah warga di kota Binjai, Sumatera Utara. Salah seorang warga, Erwin, mengatakan sangat terkejut dengan suara benda seperti batu yang jatuh di seng rumahnya saat hujan yang deras disertai angin kencang dan petir melanda daerah setempat. Hujan es ini sekitar pukul 16.30 waktu Indonesia Barat. Awalnya hujan terjadi sore tadi, lalu terdengar seperti ada batu yang jatuh di atap rumah. Saat keluar dan melihat ke halaman, ada butiran putih berserak di halaman rumah, ucap Erwin saat dihubungi via telepon seluler Minggu 22 Mei sore.